Aquí le hemos hecho un cambio de terrario a nuestro escorpión asiático Heterometrus spinifer. Está un poco nervioso ahora porque, claro, eso no le suele gustar mucho. Aquí se ve su bioluminiscencia. Vale, es bastante agresivo, ¿eh? Tampoco muy inocente como otros ejemplares. Apago luz ahí y fijaos cómo se ve.